Цу АллахӀа ша хийла пайхамарш хьахочу хенахь, я цаьрга кхайкхар дечу хенахь, цу хӀора пайхамаре шен цӀарца ша кхайкхар дечу хенахь, вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхар ца дира АллахӀа шен цӀарца. И элча хилар дуьйцуш, и хьахош, цуьнан цӀе ю иштта яздина аьлла, хьахош ялийначу меттехь цӀе яккхар доцург, амма хьенех аьлла, цуьнга кхайкхар деш, АллахӀа аяташкахь цхьана меттехь элчан цӀе йоккхуш ца дира кхайкхар. Мелхо а АллахӀе, элчане АллахӀа дина деш хила долу кхайкхар, я дина долу кхайкхар цу Къуръан чохь: «يا أيها الرسول، يا أيها النبي، يا أيها المدثر، يا أيها المزمل». Иштта цу тайпа дира. ХӀай элча, хӀай пайхамар, хӀай дӀахьаьрчинарг, хӀай дӀакъовлавелларг. Шен цӀарца цӀе йоккхуш кхайкхар ца дира АллахӀа вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнца болу лараман, цуьнан меттиг лакхара хиларна, цуьнан сий ша дукха лакха айбадина хиларна дара АллахӀа цуьнан цӀарца цуьнга кхайкхар ца дар. Иштта цу элчан меттигама, цу Къуръано вайна гойтуш болу, АллахӀа хӀоттийна болу дуккха а ду вайна цунах масалш цу Къуръан чохь. Делахь церах цхьадерг дара хӀара кху тайпа дерг. ТӀаккха и вай хьахийначера элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа цуьнан цӀарца цуьнга кхайкхар ца дар бохуш дерг, хӀара нийса вай Ӏадатехь, вай гӀиллакхехь лелаш долу гӀуллакх ду-кх. Ша ларам бечун, ша сий дечун, и воккханиг хуьлийла иза, я зудчунна марзхой хуьлийла уьш. Иштта ша чӀогӀа сий дан лиъначунна цӀе ца яккхар, цуьнан цӀе кхабар бохуш дерг. ЦӀе кхабар, цӀе йоккхуш ца хилча, стила дан туьллуш ю иза. Уьш нохчийн хӀуманаш ду, уьш лело оьшуш хӀуманаш дац бохуш, вай-вайна юкъара дӀадохуш долу белхаша, и гӀиллакхаша, уьш АллахӀа лелийна долу гӀиллакх ду-кх. АллахӀа вай элчанца бина болчу ларамах дара-кх цу элчане цӀе йоккхуш цуьнга кхайкха ца кхайкхар. Цхьана и вуьйцучохь хьахам винера цу Къуръан чохь, Мухьаммад аьлла, Ахьмад аьлла. Амма цуьнга кхайкхар дечу хенахь, цуьнга къамел дечу хенахь, цхьана меттехь Къуръан чохь вай пайхамарийн цӀарца кхайкхар ца дира АллахӀа. Вай хӀинца масална ма-даллара, хӀай элча, хӀай пайхамар аьлла а бен. Цуьнан шен цӀарца кхайкхар ца дира АллахӀа. Иштта бусулба дин дуккха чӀогӀа къоргенехь карабо-кх вайна бух а, цу вайна юкъахь лелаш долчу вайна гӀиллакхийн бух. И нохчийн хӀуманаш ду, уьш оьшуш дац бохуш, вай я дохийна, дӀадаьккхина даллий теша аьлла лара мегар долуш долу гӀиллакх, хӀокху кепара динехь шен тӀетовжа бух болуш долу гӀиллакх ду-кх. И доцург цуьнан тӀетовжа агӀонна ма меттигаш кхин дуккха а карор бу хьуна. Делахь церах цхьаъ а хӀара меттиг бара-кх. Ткъа иштта кхузахь элира кхо шайх МарӀис, АллахӀа шен цӀаршца, шен куцошца куц хӀоттийнарг вара иза аьлла. Мел доккха, мел лакхара меттиг хила беза цу элчан тӀаккха. Мел чӀогӀа хила деза АллахӀа цуьнан дина долу сий. АллахӀан цӀераш ю: Ар-Рауф, Ар-Рахьим, Ал-Ӏазиз. ТӀаккха иштта кху тайпа йолу цӀаршца АллахӀа вай элча вийци. Вай элча вийци АллахӀа кху тайпа йолу шен цӀаршца, шен куцошца, иштта ву иза бохуш. Муъмин нахаца къинхетаме а ву иза, кӀеда-мерза а ву иза. Сутара ву иза чӀогӀа, дика дерг царна лууш. Царна хало хиларх кхоьруш ларлуш ву иза. Иштта вуьйцу АллахӀа сийлахь элча,